are the champion, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champion. We are the champion. Tu dia ho, dung mate ho. Alusi au, alusi au. Jempek tingki tibu ma ro, tu dia ho, dung mate ho. We are the champion. Horas. Selamat pagi Portibi. Baru kabar sehat no. Ima molo sapanggung. Freddie Mercury dari band Queen dohot Jack Marpaung. Sada mandok, "We are the champion." Kita langsung juara. Habis si Jack Marpaung, didokkon ibana, "Tu dia ho, dung mate ho." Berjumpa lagi sama saya, guys. Sitorus Parbela Channel. Jangan lupa, guys, like, tonton, and subscribe. Jadi, pagi on, naeng bercerita au. Alai unang lupa da, mangido tolong jo au. Like, comment, and subscribe ate. Jadi, ngomong-ngomong soal kematian, dang i, adong ma cerita. On cerita ni pargojek do. Alai, annon ma tabereng aha hubungan ni pargojek dohot kematian. Jadi pargojek on dang i, boha ma musim corona kan. Jadi antar maol do mangalului sewa. Sahat ma imana tu jam 12 borngin pe otik sewana, ba paling holan lima sewa. I pe nga jago. Jadi, baen on dang i pargojek on, tingki i kebetulan lewat jam 12 borngin di jolo ni mall dang i. Jadi ibereng imana ma adong sada anak boru. Ba iambat ma, kan biasana pake aplikasi. On i pamate imana do aplikasina. Jadi ijumpang imana ma. Ijumpang imana ma anak boru on. Isungkun, "Mau ke mana, Dek?" ninna. "Mau ke sana, Bang, mau pulang ke rumah," ninna imana kan. "Udah jam 12 malam ini. Dari mana rumahnya?" "Biasalah, Bang, baru pulang kerja," ninna anak boru on. Dang i, "Oke, gitu, ayolah, Dek, biar Abang antar," ninna pargojek on, dang i. Jadi saut ma ipataru pargojek on tu jabuna. Biasa ma doli-doli dang i, ba tarigoda ma on anak boru on. Jadi adong ma hira-hira satonga jom, sahat ma halak on di tempat na sepi, dang i, antar jarang do penduduk isi. Jadi ro anak boru on, "Udahlah, Bang, di sini aja Adek tinggalkan," ninna. "Kenapa gitu, Dek?" "Dekat sini ya rumah Adek," ninna anak boru on. Dang i, "Ya sudahlah kalau begitu," ninna. Ba turun ma anak boru on. Ba tarsonggot. Dang i, ala berubah imana. Nangkin imana pake celana jeans, sonari nga mardaster na warna na bontar. Ba ipatnoti baen on ma sian ginjang tu toru. Hape pat ni itoan on ndang dais tu tano. Kan berarti begu do. Ro ma baen on pargojek on dang i, tor teriak ma imana, "Kuntilanak! Tolong kuntilanak!" Ninna imana kan. Hape naeng lari imana. Ro si kuntilanak on. Aha ma idokkon imana mangalusi pargojek on? "Biar aja, daripada kau tukang ojek." Sanga dope ginjang roha ni si kuntilanak on dang i. Ro ma pargojek on dang i. Aha ma idokkon imana? Unang ma leas roham, unang ma ginjang roham. Arga do holongki di ahu, nang pe pargojek ahu. Bage ma marende halak i na dua isi. Gabe nang saut kabur pargojek i. Kuntilanak inna. Biarin aja, daripada lu tukang ojek. Nah, inna do, inna mambaen loak. Jadi adong ma sada cerita muse. Ai le tong, adong sangkut pautna tu habeguan. Jadi adong ma tong songon i gojek do tong. Tong hona-hona tu gojek on. Jadi kebetulan gojek on ndang i lewat sian pemakaman. Ba ma on hira-hira on, inna pargojek on. Molo lewat ahu, boso tung dijumpangi ahu, inna rohana kan. Ai le molo ndang lewat ahu, ai holan on do dalan. Mamutar sian an, nga baru, inna roha ni pargojek on ndang i. Jadi barani on imana ma, ba lewat ma imana. Jadi ba tompu ro si kuntilanak on ndang i, ba ikejar ma. Ianu ma pargojek on. Sak, inna kan. Ianu muse tung naeng dapot. Ibalap muse ke pakancang pargojek on. Ndang i, ba isusul muse. Ba ipakancang dope. Ibereng pargojek on kuntilanak habang kan. Ba lam ikancang imana ma, lam iadu imana ma kareta on. Ba songon i ma halak on. Kejar-kejaran ndang i. Jadi dung piga kilometer, berhasil do disusul kuntilanak on si gojek on. Ndang i. Ba isusul ba irem mendadak ma on si gojek on. Ndang i. Baru alai kuntilanak on hosa-hosa. Ndang i. Inna do. Ba ibereng ma kareta ni pargojek on. Ibereng ma merekna. Oh, Yamaha semakin di depan. Ala ndang boi iadu imana, ndang boi isusul imana. Itor ibereng imana do. Ai aha do merek kareta ni bae on, inna rohana kan. Ba ibereng imana ma. Oh, Yamaha motorku rupanya ya. Yamaha semakin di depan. Oke. Selamat pagi. Horas, selamat beraktivitas. Unang ma leas roham. Unang ma ginjang roham. Arga do holongki di ahu, nang pe pargojek ahu. Yamaha semakin di depan. Molo sinuan hasang, hasang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Oi, oi. Ayam den lape, oi, oi. Ayam den lape. Horas. I ma goarna Bhinneka Tunggal Ika. Lagu Batak dohot lagu Minang. Dos do nangkokna dohot Ayam den lape. Jadi dos nangkok ni ayam. Boha do kabarmuna? Sehat do? Ro tuson asa mangopi hita. Nga adong hepengku laho manuhor gula. Jadi pagi on songon na semangat au ala naeng bercerita au. Alai unang lupa da, like, share, and subscribe. Oke, guys. Jadi i do songon na nidokkon ni lagu i dang i, sinuan ma na denggan, asa na denggan na ro. Molo sinuan na roa, ba na roa ma ro. Jadi burju-burju hamu angka jomblo i tu angka na roa dang i, asa na ganteng dohot na bagak dapotmuna haduan. Unang halleti na bagak, unang halleti na ganteng, annon gabe ro annon na ro tu. Ate. Situju do. Ba songon ahu ma, ndang i. Ba sileleng marhallet iba kan, nihalletan do angka na roa. Di bawah rata-rata. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Dapot na bagak, di atas rata-rata. Alai inanta niba ma na merasa sial. Boasa dapot niba na di bawah rata-rata. I ma keseimbangan sosial. Jadi, adong ma songon i sada cerita, ndang i. Jadi, cerita tentang dunia binatang ma, ala nangkin nga tabuka dohot ende Ayam Denla pe, ndang i. Jadi, tentang perbinatangan ma on cerita pagi on. Jadi, tingki na jolo, ndang i, molo nga jumpang taon baru dohot hari Natal, biasana kan molo santabi hita, molo angka pinahan kan nga malu tondion parjolo. Ah, nga siap-siap na potongon ni halak on iba, ninna roha ni angka babi on, ndang i. Jadi pokokna asal taon baru ma. Taon baru, Natal, baru pokokna molo adong angka ulaon pesta, angka ulaon pesta, ndang i. On cerita di huta do on. Biasa ma di Porsea. Sai adong do cerita na unik di Porsea. Jadi tingki na bulan 12 i, ndang i, biasa ma ba malu tondion babi. Ala nga binoto, sudah di ujung tanduk nyawanya, kan i do. Ro ma manuk. Jadi, molo di huta nami boi do mangkatai manuk. Baru lae. Nga naeng jonok tingkim ate. I ma da lae. Inna babi tu manuk on. Ai ho nian lae. Ai torus do ho holan na mangelesengi ho. Inna babi on. Jadi, ro manuk on, ba mengkel ma imana. Toe ma lae, ba i do bagianmu, gabe babi, inna imana kan. Tahe lae, inna babi on. Hamu tabo do hamu lae. Molo di Jawa, terancam do ngolumuna. Alai beruntung do hamu tinggal di lingkungan ni halak Batak. Ndang pola terancam hamu, ai hami on do angka babi on. Jadi, dung lewat ma bulan 12 kan, gencar-gencarna tingki i isu-isu virus corona. Na didokkon ma virus corona salah satu dari makanan haram inna, dari babi. Kan i do. Tingki i bulan 2 i, bulan 2, bulan 3. Jadi dung bulan 2, bulan 3, lewat ma manuk on di jolo ni kandang babi on. Molo di Porsea kan, molo di hutanta kan, kan ndang pola markandang babi, ai palua do songon i. Ba lewat ma marmeami manuk on. Ndang i. Ai asing babi on na roha ni manuk on. Ba mengkel babi i mamereng manuk i, ndang i. Baru lae, sehat do, inna babi on. Ro manuk on. Asing ho lae sadari on. Ai mengkel ho mamereng ahu, inna imana kan. Toe ma lae. Nikmatilah hidupmu, inna babi on. Ro manuk on, ndang i. Ai aha do maksudmu lae, inna. Ndang dibege ho berita lae, inna babi on. Nga diinformasihon di berita. Salah satu faktor virus corona adalah babi, inna. Ia ro manuk on, isungkun ma. Jadi aha ma sangkut pautna tu lae, inna imana. Ba i do da. Pos rohangku, ndang adong be ulaon, ndang adong be pesta. Ala nga mabiar halak mangalang-mangalang babi. Tongkin nai lae, inna babi on. Nyawamuna do terancam. Boasa songon i, inna manuk on. Ba i do da. Tongkin nai pesta paradaton, ndang olo be mambaen babi gabe jambar. Tongkin nai manuk nama gabe parjambaron dibaen di ulaon. Anggo hamu mate ma hamu sada-sadamu. Inna babi on tu manuk on. Tangis-tangis ma manuk on, ndang i, irimang-rimangi ma. Amang jo tahe. Terancam do ngolu ni manuk molo songon on. Mauk ma on. Nga suhar be. Nga gabe manuk dibaen parjambaran di ulaon na roha ni imana kan. Ba pokokna mulak ma imana. Ba tangis ma imana. Ndang huboto da molo nuaeng do. Sanga do na rohangku be. Sanga do manuk gabe parjambaran di huta an na rohangku kan. Jadi tong songon i cerita manuk tu manuk do on. Jadi anu, manuk bangkok. Molo manuk bangkok ate kan, molo ayam bangkok, imana kan botang, balga, kan i do. Biasana memang ibaen do gabe mangalege manuk. Jadi lewat ma musim corona. Dang i, ba masa ma muse di huta i tingki i musim mangalege manuk. Kan i do. Jadi manuk sinangkiningan on, tarrajin do tanding imana. Goarna pe manuk bangkok kan. Nga boi imana mengkel, ala nga mulai reda be virus corona, selamat nyawa saya, ninna roha ni imana kan. Jadi tanding ma imana kan. Biasa ma tanding imana antara manuk bangkok dohot alona manuk jambe tingki i. Ala molo sian pardagingon, balga memang manuk aha on, manuk bangkok on. Dang i, lega ma lagi. Buar, pur, par, pur. Ikipas ma manuk bangkok on kan, ba talu ma. Tingki i, ba lewat babi sinangkiningan i. Dang huboto on. Mardongan akrab do manuk dohot babi di porsea. Jadi bereng ma talu manuk on, dang i. Waro lae. Boasa talu ho? Hape balga do dagingmu tu, ninna imana. Ninna babi tu manuk on. Ia ma lae. Toe ma. Manuk jambe biasa do i. Alai memang molo gogo kan ndang taraolo i lae, ninna imana. Ba i do ate, ninna babi on. Oke jo lae da. Adong muse pertandingan, ninna manuk bangkok on. Alona tingki i ayam kante. Ayam na gelleng-gelleng i. Dang i. Jadi ro ma babi on, ba itonton imana ma pertandingan on. Di arena pertandingan, manuk bangkok on ikipas. Buas. Sahali nai, buas. Alai ndang mangalo. Sahali nai ikipas, buas. Ndang olo mangalo. Hape sai gelleng. Nga iboto hamu songon dia ayam kante. Dang i. Jadi ba kaluar ma imana sian aha i, sian arena i. Ba talu ma. Dang i. Ba heran ma sude angka penonton. Ro babi on. Aha ma idokkon? Loas ma hamu lae, sai balga dagingmu. Hape manuk songon i, sai gelleng i. Boasa ndang boi ialo ho? Hape 10 hali lipat do dagingmu sian daging ni imana, ninna babi on. Aha ma idokkon imana? Lae. Ndang huboto be. Ai hulahula niba do hape. Ndang sialoon hulahula lae. Tongkari, ninna manuk on. Hape ndang na holan jolma marhulahula. Manuk pe marhulahula do. Hulahulana kante i ndang mangalo imana. Boha ma, helana do imana kan. Ndang mungkin hela mangalo tu simatuana. Santabi hamu hulahula. Oke. Horas. Selamat pagi. Selamat mengopi kembali. Halo, selamat bertemu kembali bersama saya, Sitorus Parbela Channel. Tonton, like, and subscribe ya, guys. Horas, selamat pagi Portibi. Eta mangopi. Unang lupa mangopi na pagi-pagi. Asa sehat. Aduh. Jadi dia bercerita, taringot ni tu na margelleng. Jadi molo au sonari nga opat gellengku. Dua anak kandung, dua anak bayangan. Margaet-gaet do. Jadi sipata angka dakdanak gondang i, ndang olo mamereng situasi. Molo ise rohana naeng jajan, ba ingkon adong jajan. Ise rohana naeng laho mardalani, ba ingkon laho iba mandongani halak on mardalani, dang i. Jadi adong ma sada dakdanak. On memang na jugulna so paningkian. Jadi tingki adong tondong nga ro tu jabu. Jadi molo ro tondong ni halak on tu jabu, ai tor tingkir baenon do. Oh, sumber uang. Jadi dong. Jadi, nga marmeami di luar imana kan. Ro imana, tongku masuk. Oma, inna, aha muse i? Memang ate omak ni on dohot tondongna dang i. Minta dulu uang, inna kan. Nggak ada uang mama, inna. Minta dulu uang, Mak. Nga merengek-rengek imana kan. Nggak ada uang mama, pigi sana, inna kan. Baru ma merasa terganggu on tondong ni halak on, ipakaluar ma hepeng 1.000. Nah, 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 pigi jajan. Ro inanta on. Ndang pola, ndang pola itu. Kebiasaan. Masuk muse kan. Pigi sana. Kau ini mengganggu mama saja. Nah, laho ma gelleng ni inanta on kan. Dung piga leleng, dang i. Ro muse masuk. Oma, beli dulu es krim, Mama, inna kan. Pigi sana, jangan kayak gitu kau, inna omak ni on. Baru tulang ni on, dang i, tondong ni halak on. Be, buka ma sakuna dang i. Ipakaluar ma hepeng 5.000. Ini nih, nah, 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 pigi beli jajan, pigi beli jajan, inna. Eh, ito anu, ndang boi songon i ito. Gabe terbiasa annon, ndang denggan songon i, dakdanak dope, leleanon hepeng tu imana, inna. Be, pamasuk muse 5.000 kan. Pigi sana, mengganggu saja kau, inna omak ni on kan. Laho ma, aha, marmeami. Dilanjut halak on ma muse mangkatai. Ro muse tongkin nai. Mama, minta dulu uang, Ma, beli dulu, ada mainan di sana, inna. Aha muse ho? Eh, torus do ho holan manggugai ho, inna inanta on. Ro ma tulang ni on, dang i, tondong ni on. Ba ipakaluar ma muse, dang i, hepeng 20.000. Dang i, unang pola ito, unang pola ito. Gabe kebiasaan annon, ndang boi pasomalhon dakdanak maniop hepeng, inna kan. Ba laho ma muse, ba ipamasuk ma muse si 20.000 on, dang i. Mangkatai muse, barang ro muse, dang i, dakdanak on. Mama, minta dulu ada mau beli es krim, Ma, beli bakso, Ma, inna kan. Ibereng imana donganna manuhori bakso jajanan kan. Ro imana, dijumpangi omakna tu jabu. Baru ma tondong ni on, dang i. Ipakaluar ma, ibuka dompet, ndang na sian sakuna be, ibuka ma dompet, dang i. Ibuka ma dompet, itor ijau imana arga 100.000. Baru ma imana, dang i. Ini, ini, pigi beli sana ya, inna. Ro inanta on, aha ma idokkon? Bilang apa ma tulang? Bilang makasih, makasih. Makasih tulang, bilang begitu. Iya, iya. Pigilah, pigi jajan. Tapi ro omak ni on. Tor ijou gellengna on. Sini dulu, inna. Ibuat ma hepeng ni 100 on, arga 100 on. Sini. Ilean ma muse arga 5.000. Biar sini mama simpan, nanti hilang. Kan i do somal ni halak Batak on. Apalagi na ni halak Batak. Molo nga ilean hepeng tu gelleng 100.000, atar idokkon ma, sini biar mama yang pegang, nanti hilang, atar ipakalo ma 5.000 gabe gantina. Jadi, taringot ni tu na margelleng on, dang i. Sabotulna adong do cara songon dia mamboto aha cita-cita ni gellengta. Boha ningon carana songon on, dang i. Molo dung gellengmuna marumur 2 taon, dang i, ibaen ma sada percobaan. Jadi ibaen hamu ma di aha i, di lante i, bola, pistol-pistolan, dohot radio, dang i. Bola, pistol-pistolan, dohot radio. Jadi suru ma mardalan gellengmuna on, dang i, suru mardalan i jabu. Baen ma jarak-jarak 5 meter ma ningon ma. Ambil na, ambil na. Jadi molo laho imana tu arah ni bola an, berarti calon pemain bola. Kan i do? Oh, calon pemain bola. Jadi molo isuru ambil anak, ibuat imana pistol-pistolan, dang i, berarti calon tentara do i. Mantap. Kan i do? Alai molo gellengmuna pintor dibuat radio an, hati-hati, atik na calon panangko i. Bah, margigi, bah. Jadi adong ma songon i dang i, sada memang pangalo hian ma on. Tu omakna mangalo, tu bapakna mangalo, manang tu ise mangalo, ndang adong liha-liha dibaen on. Jadi alani memang jugul ni baen on, ndang ke karejo, umpamana malas dang i. Jadi molo ro angka donganna tu jabu, apalagi molo donganna naung mangoli, dang i, nga adong muse gellengna. Jadi baen on torus do hona lese ni omakna. Mama, nga marumur 40 taon, ndang adong laho rohana laho mangoli. Kan gabe sada keanehan di. Ba, ro ma donganna. Mangkatatai, mangkatatai. Ba kaluar ma omak ni on. Bah, na ro do ho panjaitan? Olo nantulang, inna. Ba i do ate, nga mangoli ho? Olo nantulang. Nga sadia gellengmu? Nga piga gellengmu? Dua nantulang, sapasang. Ro inanta on, ba didokkon ma tu gelleng ni on kan. Bereng ni si Panjaitan nga dua gellengna. Nga mangoli manang nga dua gellengna. Ho, andigan pe ho? Las so adong do ilam. Ndang, las so adong do roham laho mangoli ho. Loak. Jadi ro muse. Adong marga Nababan. Ro marga Nababan on. Bah, na ro do ho ito? Inna omak ni on. Olo mak tua. Bah, nga mangoli ho? Nga mak tua. Nga piga gellengmu? Nga tolu gellengku. Nga dua baoa sada boru, inna. Bah, i do ate, ba tua ni ma. Ba bereng ma ni si aha on, si Baluham on. Sahat tu sonari gabe pangalaho. Las so adong do bereng langko tu boruboru on. Pokokna sering ma maila on. Asal ro donganna tu jabu, ula ni leseng-leseng ni omakna tu imana dang i. Ba pokokna torus ma songon i. Jadi sada tingki dang i, adong ma mate hombar ni on ma. Ina-ina marumur-umur 60 taon ma, ba songon omakna ma ningon ma kan. 65, 67, antar na sai ma. Jadi tingki laho maningkir dang i, biasa songon i kan dijalang hasuhuton bolon kan, keluarga kan. Jadi ba mangandungi ma, goarna pe na nga jon antong istilahna ba, goarna pe apalagi saparsaoran. Ro si aha on dang i, tangis-tangis ho. Inna baen on, dibereng omakna tangis-tangis dang i. Jadi ro baen on dang i, digoit ma omakna. Pas tingki di acara ni na maningkir i, dihusiphon ma tu omakna. Mak, ayah, nang ribut ho. Mak, ah, bereng jo omak tua an, nga monding. Ai ho, andigan be ho? Balas dendam imana tu omakna. Anjir rohana, dilesengi torus imana kan. Tu bagian ganti ma. Baru ma, sadia do, andigan be ho roha, inang tua nga monding. Bebe ni amam, las so dua da bereng ho, angka dong kasean, inna omakna tu imana. Ujungna gabe berbeda ma, lanjut berbeda di jabu. Unang songon i amuna, unang gabe si Pardan. Horas, selamat pagi Portibi, selamat beraktivitas kembali, mengopi kembali, mama papa. Unang ma ginjang roham, arga do holongki di ahu, nang pe pargojek ahu. Ojong ono mas, ojong ono. Ojong ono mas, ojong ono. Janji mas, mengko aku kelon. Sungguh sangat kolaborasi yang sangat indah antara Batak dan Jawa. Sebetulna ndang na lagu kolaborasi. Alai pargojek i do kolaborasi tu tukang jamu. Nga putus asa. Pargojek on ndang adong boru Batak na olo tu ibana. Jadi iririt ibana ma boru Jawa parjamu muse. Horas, selamat pagi Portibi. Boha do kabarmuna, sehat do? Ro tu jabu asa mangopi hita. Gelas mama papa. Seperti biasa. Naeng bercerita au. Alai unang lupa da, like, share, and subscribe. Oke, guys. Terus Parbelak Channel. Jadi, ngomong-ngomong soal kolaborasi dang i, molo laho hita tu Porsea, hurasa memang ndang holan di Porsea. Di huta na lain pe songon i. Molo laho hita tingki pemilihan, jaman, molo masa-masa pemilihan dang i, ingkon gok ma dalan i dohot angka spanduk. Spanduk, brosur, selebaran sude ma. Jadi tingki i di Porsea adong marga Sitorus naeng pemilihan. Kan biasa ma molo parhuta i kan, molo par-Porsea ba Sitorus, Manurung, Sirait, Butarbutar. Angka marga na lain kan i do. Jadi baen on, antar na do memang. Baru dope pemilihan ibana. Iparrohahon ibana dang i, donganna caleg sian partai na lain. Ibereng ibana. Bah, halak on sude mambaen spanduk. Adong muse na mambaen songon stiker di mobil ni ibana. Jadi adong ma rencana ni ibana naeng mambaen stiker. Alai jolo iparrohahon ibana do. Songon dia cara-cara ni angka dewan-dewan on, calon-calon dewan on, mambaen stiker di mobilna, asa unang sala inna roha ni ibana kan, ba ibereng ma. Pas lewat tingki i, mencalonkan diri Darwin Manurung, dang i, istri Mela boru Panggabean. Bah, ibaen baen on margana dohot marga ni hulahulana. Oh, berarti berharap do ibana dapot suara sian hulahulana. Wah, masukan yang bagus inna rohana kan. Lewat muse sada nai muse di mobil. Ibereng ibana. Mencalonkan diri. Pilih dan coblos. Effendi Sirait. Istri Natalia boru Hasibuan. Turut mengundang. Turut mengundang. Bapatua marga Nadapdap. Bapauda marga Siagian. Berharap do ibana. Ndang na holan marga ni ibana dohot marga ni hulahulana. Tong marga ni paribanna pe. Berharap ibana boi dapotan suara. Bah, asing mobil on inna roha ni ibana. Ai godang do cara hape naeng manarik suara, inna roha ni baen on. Goar ni baen on pe lucu do. Pontius Pilatus Sitorus. Lengkap. Us sude. Pontius Pilatus Sitorus. Ingkon hubaen lobi sian dibaen halak on, inna roha ni ibana. Laho ma ibana tu parstiker. Bikin dulu, Bang, inna ibana tu parstiker on. Apa mau dibikin, Bang? Ini. Dilehon ibana ma songon daftar partorompuan. Dang i, dibaen ibana ma. Jadi ro parahon, parstiker on. Semua ini, Bang? Iya, semua. Betul, Bang, nggak salah ini? Ya, jangan sampai ada yang tinggal, inna si aha on, si Pontius on. Dang i, jadi painte ibana. Na lelengan ma baen on, inna roha ni ibana. Hampir 6 jom mangkarejo i. Udah siap, Bang? Sian siang tu sore. Jadi marsogot nai, Mardalan i ma. Kebetulan mobil ni bayo on na tarbolak, mobil Innova. Jadi mardalan i ma imana di Porsea. Ihaliangi imana ma Porsea i, ihaliangi imana ma angka huta sude di Porsea i, berharap imana gabe pusat perhatian kan i do. Alai memang gabe pusat perhatian do imana. Jadi dung sae imana ihaliangi imana huta i, ba laho ma imana biasa ma tu partukuanna kan. Jadi tingki i ai gok jolma. Boha ma goarna pe mangan siang kan. Ba ro ma angka donganna. Ba ibereng ma mobil ni bayo on. Ai na margetget do ho, inna donganna tu si Pontius on. Ai boha ho roha, inna imana. Ai asing ho, inna donganna. Boha ho roha, inna imana. Ai bereng jo mobilman. Ai roha hubereng, inna imana. Ai boha ho roha. Olo, sonjo, sonjo. Asa hupatudu tu ho. Olo, aha roha salana, inna bayo on. Boasa songon i baen ho mobilmu? Olo, alai hubereng angka anggota, angka calon-calon na lain pe ibaen do songon i. Ibaen goar ni imana, ibaen imana margana, ibaen marga ni hulahulana, ibaen muse marga ni tulangna sude segala macam. Olo, molo i wajar dope. Alai bereng ma jo on mobilmon. He? I jolo ibaen ho Pontius Pilatus Sitorus, silakan pilih. I sabola kiri ibaen ho goar ni hulahulam dohot pomparanna. I sabola siamun ibaen ho goar ni ompungmu, ibaen ho goar ni tulangmu dohot pomparanna. Molo i ndang gabe masalah i, inna donganna. Alai na gabe masalah na i pudi do. Ai boha ho roha, bereng jo ni. He? Ai ibaen ho sian raja na rasaon lengkap. Na rasaon Butarbutar, Sitorus, Manurung, Sirait. Dohot piga sundut tu toru. Ai na loak-loakmu. Ai ibaen imana isi. Na rasaon. Ibaen imana Sitorus, Manurung, Butarbutar, Sirait. Ibaen ganjang muse tu toru. Piga sundut i tu imana. Hape imana kan nomor 16. Ba bayangkon ma lengkap sude. Ndang holan pomparan ni Sitorus, pomparan ni Manurung, Butarbutar, Sirait. Imana dihisap ni imana. Berharap ni imana sude marga i tu imana. Tahe, Pontius Pilatus. Jadi molo sahali on cerita tentang pareman do, alai di Kota Medan, ndang na i Porsea be. Molo parporsea kan burju-burju, ndang adong pareman isi, sintua do sude. Alai sintua songon pareman. Jadi tingki marak-marak ni mengatasi premanisme dohot kriminalisme. Ndang i. Jadi ibaen ma songon sada razia. Bah, hampir tiap hari ma razia preman. Jadi terjaring ma di sada tingki, adong ma mar 100 halak maningon ma. Jadi iboan ma halak on, dipapungu ma di markas ni Satpol PP. Ala kan razia gabungan do antara Satpol PP dohot polisi. Adong na mancopet, adong na panikam, adong na tukang kompas, adong na, pokokna segala macam ma, pareman ma. Jadi biasana ba isuru kan berbaris, isuru hundul buka baju. Kan i do. Buka baju, buka baju, buka baju. Inna polisi on dohot Satpol PP on. Ba i buka baju ma. Ba rata-rata martato do antong. Adong na tato naga, adong na tato serigala, adong na tato ular kobra. Marmacam ma. Jadi adong sahalak ndang olo ibuka bajuna. Alai imana baju potong do imana. You can see. Nga iboto hamu kan, you can see. I sabola hambirang adong surat, i sabola hambirang adong tulisanna jagal, i sabola siamun kota. Wah. Jadi na roha ni petugas on, berarti pareman na beteng do na rohana. Buka baju. Gak mau aku, inna bayo on. Buka bajumu. Janganlah, Pak. Janganlah, Pak. Buka, kubilang. Enggak, janganlah, Pak. Enggak usah sampai buka baju lah. Jadi biar ni polisi on, ndang i atik na buronan do imana, atik na begal. Kan i do, Molo nga jagal kota kan berarti bahaya, tukang bunuh, tukang tikam kan i do. Jadi i do si Jaga on. Jadi penasaran ma polisi dohot Satpol PP on. Ala jagal kota. Berarti na tukang tikam do ba i on. Manang na buronan kan i do. Molo nga adong jagal kota, berarti aha ma sambunganna? Penasaran polisi dohot Satpol PP on. Ba ipaksa ma, suru ma ibuka. Buka bajum. Ndang olo, Pak, jangan, Pak, janganlah, Pak. Buka! Janganlah, Pak, tolonglah, Pak, janganlah, Pak. Tapi preman. Masa disuruh buka baju aja nggak mau? Janganlah, Pak. Nggak kau tengok itu kawan-kawanmu udah buka itu? Aku pengen lihat aja ini apa ini tato ini. Janganlah, Pak, tolonglah, Pak. Baru ma polisi on diribakkon ma. Burak. Jadi alani penasaranna kan. Ba dung ijaha, imana ma na tarsurat di tanggurung ni bayo on. Ndang jadi muruk, gabe mengkel ma halak i sude. Boha ni ma. Bahkan isok jagal, isok kota, hape adong sambunganna. Isurat ma isi. Jagalah kebersihan kota. Jadi alani berbaju potong imana, ba holan jagal kota do. Ndang i, gabe mangirput ma pareman on. Jagalah kebersihan kota. Jadi isungkun ma tu bayo on. Ai aha do karejo puang, inna imana. Aku dinas kebersihannya, Pak. Bagian sampah. Jadi, iya, aha do maksudmu? Adong, jadi aha do maksudmu isurati ho songon i? I ma hurasa. Alani cinta ni bayo on tu profesina. Gabe dinas kebersihan dan tata kota. Kebersihan kota. Hape molo ijaha kan jagal kota. Songon na garang do. Songon na beteng do. Hape na dinas kebersihan do imana, alias tukang angkat sampah. Ah, tahe. Portibi. Selamat pagi, silakan mengopi kembali. Horas, selamat pagi Portibi. Boha do kabar, sehat do kan? Semangat, semangat. Boha do kira-kira? Adong rencana ro tu jabu? Asa mangopi hita, gok isok kopi. Adong dua kaleng. Elek gulana ndang adong. Ente jo da. Lewat muse ambulan ni. Jadi, songon on, naeng bercerita tu pagi on. Unang lupa da. Tonton, like, share, and subscribe. Oke, guys. Josi Torus Parbela Channel. Jadi molo pagi on, dang i, naeng bercerita on taringot tu militer, dang i taringot tu militer. Alai dang na manggeget militer da, molo adong hamu panonton na militer, unang muruk hamu tu ahu, unang bercerita do. Jadi sada tingki dang i, di Jakarta do. Kejadian di Jakarta. Jadi di Jakarta on adong sada hotel, hotel balga hian. Jadi biasa ma molo hotel kan pusat ni jolma do isi, adong pabulusan, adong hotel, adong muse mall di jolona i. Jadi rame ma jolma, ningon ma. Jadi tompu tingki i adong na marbadai. Hape na marbadai on dang i polisi dohot tentara. Pas ma i di tonga dalan i. Dang i, "Apa kau?" ninna polisi on. Ro tentara on, "Kau juga mau apa?" Ninna ro tu polisi on, dang i, pokokna perang mulut, madu mulut ma halak on. Jadi dung piga leleng, mungkin alani emosina kan. Jadi ro ma polisi on, intu dijabut pecikna. Didorong ma, diharahon ma tu tentara on. "Diam kau, atau mati kau kubikin," ninna polisi on. Dang i, ro tentara on ndang olo talu. Ba dibuat ma sian senapan laras panjang i. "Kau mau apa?" Kau kira kau aja yang bisa kayak gitu? Kau pun mati kubikin. Inna tentara on, dang i. Bah, kan godang do manongtong disi jolma. Dang i, ala biar ni halak on, menyingkir ma on sada-sada. Martabuni. Hona muse annon peluru-peluru ni asap na roha ni halak on kan. Jadi kebetulan tingki i, na marhundul do lewat on, na mula do. Nanti na mobil polisi do daong. Jadi ro ma, adong tingki pas satpam jaga, antar na matua do amanta on, dang i. Jadi ibereng ma marbadai halak on na dua. I tonga jalan ma tong. Istilahna kan memang membahayakan masyarakat kan i do. Ro ma polisi on. Bah, main rohana, bago, bago. Mate, mate. So tu marporang halak on na dua i so. Marjea annon, na kan, bah, ijumpangi. Ijumpangi tentara on. Ro dongan ni, ijumpangi satpam on, ro dongan ni satpam on, kan dang i. Nggak usah, Pak, nggak usah, Pak, tentara itu. Nggak terlalu kita itu. Ah, biar aja, biar aja. Inna satpam on, dang i. Pokokna saya tahan, Pak. Udah, tenang aja lah kau situ. Inna satpam on tu donganna. Ijumpangi ma polisi on. Woi! Kalian dua! Berhenti! Inna kan. Isonggak. Ibereng halak on na dua ma ahu on, satpam on. Terus so. Ndang ro sangka babata ndang ro mangalusi. Dang i. Ro ma. Ijumpangi ma. Ijumpangi satpam on ma polisi on. Kau memang ndak ada otakmu. Tugasmu melindungi masyarakat. Tapi kayak gini rupanya tingkah lakumu. Seragammu itu, itu berharga itu. Itu uang masyarakat itu. Kau membahayakan masyarakat pula kau, inna kan. Itobar ma sahali, pas tak. Petak, inna kan. Jadi, ndang adong mangalo. Hohom do imana. Ijumpangi satpam on muse tentara on, hape nga mayor pangkatna. Ho pe sada, inna. Kau tugasmu juga melindungi masyarakat. Sama kayak dia. Ini ndak, mau berperang di sini kalian sok-sok hebat. Pakai senapan pula kalian, apa nggak bisa nanti, apa nggak ada nanti pelurunya asal bisa mati orang di sini, kalian bikin. Ipastak muse. Dibiri. Wah, inna kan. Ai tung ndang mangalo. Besi ma halak on na dua kan. Nggak bisa kalian dibilangi satu-satu. Inna satpam on. Pulang kalian. Pergi pulang. Iya kan. Inna halak on na dua. Masuk ma tu mobilna be. Laho ma halak i. Jadi ro angka masyarakat on kan na manongtong kan. Bertepuk tangan. Hebat, hebat. Hape holan satpam do imana. Alai boi tunduk polisi dohot tentara ibaen imana. Kan i do. Jadi masuk ma imana tu pos jaga. Kebetulan adong wartawan disi. Oh, on berita besar do. Jarang-jarang adong songon on peristiwa. Inna wartawan on. Dijumpangi ma si aha on, satpam on, dang i. Pak, luar biasa. Luar biasa, Pak. Coba dulu, Pak, ceritakan, Pak. Bapak satpam, mereka polisi sama tentara. Harusnya mereka bisa melawan Bapak. Tapi mereka bisa lari, takluk mereka Bapak bikin. Nah, baru ma si satpam on. Itulah, Pak. Anakkunya mereka berdua itu. Memang kalau nggak ditampar dari kecil, nggak berhenti-berhenti itu berantem. Hape gelleng ni satpam on do, polisi dohot mayor on, dohot tentara on, bapak aku padang mangalo, bapak na do antong nang pe satpam. Hehe, tahe. Tarboto kan, i ma rahasiana. Molo nang pe satpam iba, ate, molo adong tentara dohot polisi gelleng niba, lebih-lebih dari pemena. Lebih dari. Jadi, i ma, jadi adong ma muse sada peristiwa. Dang i, on peristiwa kecelakaan do on. Molo on taringot tu, berarti Polantas, polisi lalu lintas. Jadi tingki adong kejadian kecelakaan tunggal, ndang na kecelakaan tunggal dang i. Jadi adong ma sada peristiwa kecelakaan, alai mate 20 halak dibaen parmobilan. Jadi alai ima, ndang lari imana, ndang sanga lari imana kan. Diboan ma imana tu kantor polisi. Diboan ma imana tu kantor polisi. Jadi interogasi ma imana supir on. Biasa ma molo interogasi songon i kan biasa di ruang tertutup. Adong sada polisi, dua polisi. Diinterogasi ma. Kau mabuk kau? Ndak, Pak. Ndak mabuk saya, Pak. Betul kau ndak mabuk? Ndak, Pak. Orang saya nggak pernah minum kok, Pak, inna bayo on. Jadi kenapa kok bisa terjadi kecelakaan begitu? Atau kau di bawah pengaruh alkohol atau di bawah pengaruh obat-obatan terlarang? Ndak, Pak. Saya juga nggak pernah kenal sama obat-obat terlarang. Nah, kayak mana pun bentuknya itu nggak tahu aku. Nah kan. Jadi coba terangkan dulu, terangkan dulu bagaimana kronologinya ini. Jadi begini, Pak. Saya jalan itu, Pak. Jalan saya setelah beberapa kilometer ada nampak pertigaan. Satu ke kiri, satu ke kanan, inna bayo on kan. Jadi terus rupanya, Pak, tiba-tiba blong remku, Pak. Ndak berfungsi. Ah, terus, iya, bingunglah aku waktu itu, Pak. Di sebelah kanan banyak orang karena ada pesta di situ. Di sebelah kiri ada dua orang. Jadi pikirku, Pak, kuarahkanlah, ke manalah kuarahkan ini? Kan begitu. Ah, iya, iya, iya. Jadi kenapa nggak kau arahkan ke yang dua orang itu? Biar sedikit yang mati. Ini malah kau arahkan ke tempat pesta itu. Jadi banyak yang mati kan? Lebih 20 orang itu yang mati, biar tahu kau. Kalau kau, mampuslah kau. Ganti rugilah kau. Kena tuntutlah kau. Itu loh, Pak, inna bayo on. Tadinya kan mau kuarahkan, Pak, ke yang dua orang itu. Udah kutengok, oh, di sebelah sanalah, ke kirilah kuarahkan, pikirku, Pak. Tapi tiba-tiba lari si dua orang ini ke arah yang sebelah kanan, ke pesta itu, Pak. Jadi kan mau kuarahkan ke sana, karena belok orang itu lari ke sana, ya kuarahkanlah lagi ke kanan, Pak, orang tujuannya kan ke sana. Jadi ke sanalah jadinya arah mobilku, Pak, inna bayo on. Jadi ro polisi on, "Loak, bodoh kau," inna. Itulah, Pak. Bukan aku, Pak. Orang itu yang bodoh. Kenapa lari ke tempat pesta? Di situ kan sepi berdua. Lari orang itu ke tempat pesta. Jadi ke situlah kuarahkan mobilku. Ro polisi on, bukan orang itu yang loak. Kau yang bodoh, kau yang bodoh, kau bodoh. Kalau udah lari di situ, berarti kau aman di situ. Nggak ada orang yang kau tabrak, bodoh kali kau. I ma alani polos ni bayo on. Jadi hape mencari aman do imana. Dia annon otik na mate, tusi ma ia ro hape. Ala tujuanna tu halak on na dua, gabe memang tu halak on na dua do itujuhon. Alai dung menyeberang halak i tu na pesta i, tu na marpesta i, ba las tusi ma diarahon mobilna. Mau ma mate ma lobi 20 halak. Portibi sai mararok do. Jadi songon i hamu. Hati-hati molo manyupir. Ndang i, cek segala kondisi kendaraan Anda. Oke, selamat pagi, selamat beraktivitas kembali. Salam parbella. Leleng hita ndang pajumpang ate. Nga adong sabulan, hampir sabulan ndang adong mambaen video. Olo masihol do au memang hamu bah. Jadi mangopi jo hita ate. Au pe songon na ndang tabo perasaanku molo ndang mangopi. Biasa ma gelas mama papa. Nah, jadi naeng bercerita jo, alai ndang pola marende au da. Ndang adong be gitar, nga habis putus talina sude. Ndang adong hepeng laho mangoloi tali gitar. Jadi molo natuatua ni halak hita da, hurasa memang ndang na holan natuatua ni halak hita. Lomo do rohana molo adong gellengna gabe dokter. Kan biasa do songon i, apa cita-citamu nak? Jadi dokter. Bangga orang tua. Apa cita-citamu nak? Jadi tentara. Bangga orang tua. Kan i do. Jadi adong ma songon i, dang i, jadi dokter on, antar pos hian dope. Hira-hira baru tamat dope imana. Ala memang ndang pola na pistar baen on, alai boi gabe dokter, kan i do. Goarna pe gogo ni hepeng dang i. Boi do sude baenon ni hepeng. Jadi sada tingki ro ma pasien ni dokter on, tingki i praktek, ndang praktek i jabu imana. Alai di rumah sakit do imana si dokter on. Dang i, halak hita do tong, halak hita marga Pardede. Dokter D Pardede. Jadi ro ma pasien on, dang i, dokter, sakit aku apa ya, inna. Ba icek dokter on ma. Wah, ini ada kelainan ini di dalam usus, inna si dokter marga Pardede on. Jadi ro ma pasien ni baen on, dang i. Jadi, aha ma solusi baenon dokter, asa hatop malum, inna pasien on. Baru dokter on, ba, jalan satu-satunya baen operasi nama. Ro, inna dokter on. Dang i, ba i do dokter, inna pasien on. Toe, boi ma, molo boti, molo memang i do na denggan, ba, baen ma dokter, baen ma jadwalna, inna pasien on. Ba ibaen ma jadwalna, dang i. Jadi ibaen ma jadwalna 3 ari nai, 3 ari nai dung di rumah sakit pasien ni on. Jadi dung 3 ari ro ma muse pasien on. Nga siap-siap antong, nga masuk tu ruang ganti baju. Molo di operasi kan, ingkon dibuka do sude santabi hita, sude pakeanna. Jadi ro pasien ni on, sian awal nga i tor mangkirim imana. Mahua ho, inna inanta ni amanta on, dang i. Ima da, mabiar au, inna amanta on, dang i. Wah, so pola mabiar ho, sihira dakdanak ho. Inna inanta ni baen on, dang i. Olo. Songon ndang iboto ho. Ndang hea operasi, on dope operasi, inna si amanta on. Ai biasa dope memang, ba, haru au pe songon i do tong. Hape operasi ringan do. Operasi minor, ndang na operasi mayor. Ai memang mangkitur do memang. Jadi masuk ma ruang operasi. Ba keringat dingin ma amanta on, dang i. Keringat dingin ma amanta on, disuntik ma pe ngambil darah, dang i. Jadi tor naeng tangis. Tor naeng tangis. Ro dokter on, mahua ho amang, inna. Ima dokter. Ndang adong, ndang adong, inna, inna do parjolo. Ba ija ma dokter on tanganna, dang i. Boasa mangkirim hamu, inna dokter on. Ndang adong amang, baen ma, inna amanta on kan. Jadi ro ma dokter on, dang i. Ibuat ma gunting dohot pisau, sude ma peralatan ni operasi. Jadi ro amanta on, dang i. Lam mangkirim ma imana. Tenang hamu, tenang hamu amang, inna dokter on. Boasa, boasa hamu songon i, boasa mangkirim hamu amang, inna dokter on kan. Baru ma mangalusi on amanta on. Ima da, Pak Dokter, on dope parjolo sahali au operasi, ndang hea operasi au, baen na mangkirim au, mabiar au. So tung ndang mangolu be au, inna rohana i. Inna pasien on, dang i. Baru ma dokter on, dang i. Aha ma didokkon dokter on? Unang pola mangkhitar hamu, unang pola mabiar hamu amang. Au pe annon gabe mangkhitar, annon gabe mabiar. Disungkun, boasa gabe mangkhitar hamu amang dokter, inna. Sarupa hita. Ai au pe baru dope mangoperasi jolma. Jadi tarsonggot ma amanta on, dang i. Tor hehe ma imana. Ai aha nimmu dokter? Ai on dope hamu mangoperasi jolma. Ndang jadi be. Tanggung ma au mate marsahit daripada mate hona pisom. Ndang na pasien na mangkhitar. Dokter na dohot do mangkhitar. Ini baru dope manoperasi. Tapi na ibaen merasa do amanta on naeng gabe kelinci percobaan. Poso hian dope. Baru dope. Naeng mangoperasi jolma imana. Jadi dang i, on cerita kedokteran do on. Alai memang mangkirim do rohangku adong sada gellengku gabe dokter. Alai na dokter songon on. Beda on. Jadi adong muse songon i, dang i, songon sada, ndang na konferensi nian, ya konferensi ma dohonon. Jadi pungu ma dokter seluruh Indonesia. Jadi somal do biasa songon i kan, IDI, Ikatan Dokter Indonesia. Ba sude dokter ma pungu, isi dokter mata, isi dokter gigi, isi dokter kandungan, isi dokter kecantikan, ba pungu ma sude isi. Dang i, jadi sahat ma tingkina penyerahan reward, reward penghargaan ningon ma. Jadi sian segi, sian asing-asing jurusan di kedokteran spesialis, dapotan reward emas murni. Iya do, emas murni. Jadi dijou ma parjolo sahali. Ro protokolna kan. Jadi untuk dokter berprestasi yang pertama, pertama kita panggilkan dokter jantung. Baen goarna ma goarna kan, silakan maju Bapak. Tamba sude kan. Dilean ma emas, alai berupa lambang jantung, lambang hati, love. Dibaen ma di andorana. Sap, bangga ma imana. On dokter berprestasi. Tamba sude. Jadi ro ma giliran ni dokter mata. Sekarang dari kedokteran mata. Dijou ma. Anda sudah berprestasi, Bapak. Jadi inilah penghargaan. Dang i, baen ma. Ala dokter mata imana, gambar mata, bentuk mata. Alai emas do memang, emas murni. Dibaen ma, sap, bangga ma imana, tepuk tangan. Ba dijou ma sude sada-sada. Alai sada reward tu sada spesialis. Dokter mata, bentuk mata, dokter jantung, bentuk jantung, dokter gigi, dapotan do tong. Bentuk gigi. Dang i, dung terakhir ma. Kami panggilkan, inna. Inilah dia dokter spesialis yang terakhir akan mendapatkan reward, inna. Ba maju ma. Tepuk tangan untuk dokter kelamin kita. Kan adong do spesialis kulit dan kelamin. Dokter kelamin inna kan. Ro ma imana, maju ma imana, dang i. Ba imana ma dapot ma imana reward. Lambang ni alat kelamin. Sian tabia ma natuatua nai margengge do on. Jadi i do. Aturanna kan unang pola bentukna i bentuk kelamin. Kan adong do bentuk na lain. Nah, jadi maju ma imana. Isi pake imana dang i. Ditoroi palua. Boasa pun palua hamu? Inna moderator on. Ndang olo au. Paila-ila do hamu. Memang ya pas ini, tapi bikin malu ini. Apa ndak ada bentuk yang lain? Jadi songon i hamu natuatua. Molo naeng do gellengmuna gabe dokter, pilih jurusan yang enak dan sedap dipandang mata. Dokter mata, dokter kandungan, dokter kecantikan. Unang antong dokter kelamin. Annon gabe masalah tingki penyerahan hadiah. Horas. Selamat Portibi. Selamat pagi Portibi. Mengobit kembali. Bagaimana, saudara-saudara? Selamat pagi Portibi, selamat pagi dunia. Ya. Jadi saat pagi hari ini, ya, kembali lagi bersama saya Josi Torus di Parbella Channel. Ya, kenapa saya ganti namanya? Ya, soalnya biar bisa lebih nasionalis. Ya, jadi so, pagi ini, ya, gua mau cerita nih, ya, aku mau cerita ini, ya, nggak usah pakai gua-gua lah, nggak cocok. Jadi aku mau cerita ini, ya, tapi jangan lupa ya, ditonton, di-like, share, and subscribe ya guys, di Parbella Channel. Tapi ngopi dulu kita. Udah ngopi belum kalian? Ya? Ngopi pakai gelas mama papa. Seperti biasa. Aduh. Jadi begini. Jadi di kota kami ini, ya, di kabupaten kami ini lagi ada pemilihan, ya, lagi pemilihan kepala daerah. Jadi ngomong-ngomong tentang pemilihan kepala daerah, ada ceritaku yang, ya, agak unik lah, ya. Jadi di satu tempat, ya, ini bukan pemilihan kepala daerah, pemilihan umum biasa, memilih calon DPRD, DPR RI, dan DPR, DPR apapun itu, ya, ndak tahu aku kepanjangannya itu. Jadi waktu itu di kampung ini, di huta-huta. Kalau bahasa Jawanya di huta-huta. Ya, di kampung dibikin. Bikin, kalau zaman dulu kan, ya sampai sekarang juga dibikin seperti bilik suara kan begitu. Dimulai, dibikinlah pengumuman kalau pemilihannya itu, pencoblosannya itu mulai dari pagi sampai jam 12 siang. Kan begitu. Jadi karena berhubung di situ banyak orang tua, jadi agak lama lah. Ya, taulah orang tua harus dituntun-tuntun, ya, harus dipegang-pegang, kan begitu. Jadi yang namanya peraturan, ya, walaupun dituntun-tuntun orang tua, tapi ndak bisa dibantu untuk mencoblos, kan gitu, mencoblos sendiri. Jadi tibalah waktunya ada satu opung-opung, ya, nenek-nenek lah. Kalau di kampung kami namanya opung-opung. Jadi opung-opung ini datang dia jam 12 kurang 11, jam 12 kurang seperempat. Jam 12 kurang seperempat, padahal pemilihan tutup jam 12 pas. Kan begitu. Jadi jam 12 kurang seperempat, datanglah opung-opung ini. Ya, umur-umur 90 tahun lah, kan begitu. Kalau di kampung kan banyak opung-opung yang masih kuat 90 tahun. "Mau ngapain? Mau mencoblos, Opung," kata petugasnya ini, ya, petugas panitia pemilihan ini. "Iya, mau mencoblos aku," katanya kan. "Ya udah, Pung, silakan masuk, Pung," katanya gitu kan. "Ndak bisa kalian tolong aku?" katanya gitu kan. "Ya nggak bisa lah, Pung. Opung coblos sendiri, pilih sendiri, ya kan? Wakil yang dipilih kan pilihan Opung sendiri, mana boleh kami bantu-bantu, Pung, dibantu orang lain, ndak boleh itu, Pung. Melanggar hukum namanya." "Ya udahlah kalau begitu ya," katanya gitu. Masuklah opung-opung ini ke bilik suara itu. Ya, masuk. Ditunggu. Kalau biasanya kan paling 5 menit udah selesai gitu kan. Kata panitianya ditengok jam udah 12, jam 12 pas. 15 lama kali opung ini 15 menit di dalam, pikirnya kan. Tapi nggak apa-apa lah. Mana tahu karena memang opung-opung kan begitu, pengertian lah. Jadi datang, udah nggak sabar ini panitianya ini kan. "Pung, coba itu udah selesai, Pung?" "Belum lagi," kata opung itu nyaut dari dalam. Udah gitu ditunggu lagi sampai 12.30, ya kan? Sampai 12.30. "Ih, apa ni opung ini? Kok belum selesai juga? Entah udah mati di dalam." "Pung, udah jam 12.30 ini. Udah tutup ini, cepatlah," kata panitianya itu kan. "Tunggu dulu, baru sebentar lagi nih, baru separuh jalan." Separuh jalan katanya gitu kan. "Oh, nggak apa-apa lah. Ya, kita tunggu lah ini, Komandan," kata penjaga di situ gitu kan. Hansip, ya. Jadi sampai jam 1.30. Ah, udah nggak betul lagi nih. Udah nggak betul lagi nih. Iya kan? Datanglah panitianya ini. "Ompung! Yang udah matinya kau di situ. Masih hidupnya kau, masih bernapasnya kau." Karena dia kan 1.30 belum makan kan begitu. Peraturan kan nggak boleh. Harus selesai, nggak boleh makan kalau sebelum selesai semuanya. Ompung ini udah 2,5 jam, kan begitu. Jadi, lama kali. "Tunggu dulu, sabar," kata ompung ini di dalam kan. Jadi, ditunggu lagi sampai jam 2.30. Kan udah kelewat itu lamanya itu kan. Jadi datanglah apanya ini kan, petugasnya ini. "Pung, mananya? Lama kali, udah 2.30 ini, mau dihitung lagi suara." "Sebentar dulu, dua lagi ini," katanya gitu. Iya kan? Dua lagi. Perasaan yang dipilih itu kan ada empat. Iya kan? DPRD kabupaten, DPRD provinsi, DPR, dan presiden. Dua lagi. Berarti, oh, nggak apa-apa lah. Tinggal presiden berarti sama DPR provinsi, kan pikirnya begitu. "Udah, Pung." Keluarlah ompung itu. Jam 3 pas. Jadi, 3 jam lewat mencoblos. Jadi, "Udah, Pung?" "Udah." "Ah, iyalah, iyalah, Pung. Coba, Pung, mana sini, Pung, sini, Pung." Dilihat, agak gembung-gembung kertasnya ini kan. "Udah betul ini, Pung?" "Udah." "Udah yakin ini, Pung?" "Udah." Jadi, curiga siapa ini? Siapa ini kan? Panitianya ini. Ya kan? Panitia ini curiga, ya kan? Tapi nggak apa-apa lah. Dimasukkanlah kan. Dimasukkanlah ke dalam kotaknya satu-satu. Ya kan? Dimasukkan kotaknya satu-satu. Jadi, mulailah, pulanglah ompung ini kan begitu. Nggak pala ikut ompung, apa, menghitung. "Ah, nggak usah, pulanglah aku. Nanti kalau jam-jam 5 itu aku pulang, datang lagi ke sini," katanya kan. Jadi betul lah itu. Jam-jam 5-nya itu datanglah ompung itu ke situ. Pas lagi, apa namanya, lagi penghitungan suara. Kan begitu. Pas akhir-akhir di penghitungan suara, dibukalah. Iya kan? Dibongkarlah semua. Sak! Buh! "Apa-apaan ini?" kata si panitia ini. Dibuka kan DPRD kabupaten. Satu partai, 11 calonnya. Sementara waktu itu partai ada 42. Terkejut. Siapa ini panitianya ini? Dibuka. Sat. Datang ompung-ompung itu. "Nah, pasti punya aku itu. Punya aku itu, ada namanya di situ." Dilihat rupanya dilubangi semua. Dicoblos semua namanya. Nama calon itu dicoblos semuanya. 11 dicoblos, 55 partai. Kalikan lah itu berapa. Dibikin pula di bawahnya itu. Ya kan? TTD. Ompung Pardede. Entah dari mana pena dibawanya kan. Jadi, dibongkarlah semuanya kan. Dibongkar rupanya DPRD provinsi pun begitu. Iya kan, calon ada tujuh, 45 partai. DPR pusat pun begitu. Semua dilubangi. Rupanya 3 jam di dalam itu ompung itu melubangi itu semua. Ditulis di situ di bawahnya. Ya kan, ditulis di bawahnya. Ompung Pardede. Ai, makanya tolonglah untuk panitia, ya, sosialisasikan dengan bagus, dengan baik-baik, apalagi sama orang-orang tua, bagaimana cara mencoblos yang benar. Jangan nanti dilubangi semua. Itulah cerita tentang, apa namanya, ompung-ompung yang memilih anggota dewan. Waktu tahun berapa itu ya? Tahun 2004 mungkin tuh, ada sampai 45 itu, entah 42, entah 45 partai itu. Bayangkanlah banyaknya kan. Jadi ada lagi satu cerita lagi, ya. Jadi waktu itu pemilihan juga, ya, namanya musim pemilihan. Kalau namanya musim pemilihan kan caleg-caleg ini kan, Biasalah baik, kan begitu. Nampak orang di kedai, di warung-warung kopi, ya baiklah itu. Tadinya nggak pernah membayari, dibayarilah itu. Ya, apalagi kalau udah sosial ke dapil, ya, daerah pemilihan, ya, baiklah itu. Pokoknya agendanya caleg itu selalu sosialisasi ke dapil-dapil, kan begitu. Yang tadinya nggak pernah ikut acara berdoa, ikut acara berdoa. Yang nggak pernah ikut partangiangan, ikut partangiangan. Kalau yang orang Batak nggak pernah ke acara marga, ikut ke acara marga. Jadi, yang untung aja nggak ada, apa namanya, arisan duda-duda. Kurasa kalau ada ikut arisan duda-duda, ikut juga itu caleg-caleg itu. Walaupun ndak duda dia. Jadi, tibalah waktu itu pas sarapan pagi, biasalah. Ya, namanya kedai kopi kan biasa rame, kan begitu. Jadi, waktu itu, ya, kira-kira ada tujuh orang ini lagi ngopi-ngopi gitulah, lagi ngopi-ngopi, biasalah, weekend kan begitu. Nongkrong-nongkrong lah dulu, sambil makan pangsit, makan minum-minum kopi kan begitu. Jadi, kebetulan datang caleg, kan begitu. Datang caleg, ya. Caleg ini mereka kenal, kan begitu. Mereka kenal. Wah, udah datang itu Bapak Siregar, katakanlah dulu Pak Regar. Oh, udah datang Siregar caleg, udah datang Siregar caleg. Kalau ini enak lagi deh ini, pasti dibayari kita ini. Kata orang-orang ini kan gitu. Pak Regar, kan biasa gitu SKSD. Gimana Pak Regar? Sukses ya, anggota dewan. Kayak gitu kan. Jadi, datanglah. Orang itu, ya, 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 kata Siregar caleg ini kan, ya, tebar pesona lah. Sarapan, sarapan. Ya, pesan, pesanlah, pesanlah. Makan, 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 makan. Minum, minum, ya, minum. Katanya gitu kan. Jadi, tibalah giliran, udah kenyang lah orang ini yang tujuh ini kan. Pikirnya, kok nggak pulang-pulang caleg ini? Kalau duluan kami pulang, ya kami lah membayar, kan begitu. Kalau pulang caleg itu duluan, paling nggak kami dibayari, kan begitu. Biasalah. Kalau sudah habis kopinya, sudah habis juga mi pangsitnya. Tapi ditunggu dulu caleg itu dulu pulang, biar dibayari. Salah, aku begitu ya. Jadi kan, rupanya Siregar ini akhirnya beranjak, namanya sosialisasi kan, mau berangkat lah dia, jalan lah dia kan. Jadi pas sudah pembayaran, ya kan, diapakanlah dompetnya ini kan, si caleg Siregar ini kan. Udah senyum-senyum aja orangnya, nah, kena bayar lah ini, kena bayar lah ini, pikirnya. Jadi dilihat, jadi diintip orang yang tujuh orang ini kan, wah, udah pergi dia ke kasir. Ditengoknya, ditunjuk-tunjuknya ke arah meja itu, kalau udah dibilang, ah, berarti dibayarin kan gitu, aku yang bayar itu kan, begitulah kira-kira kan begitu. Jadi caleg ini udah pergi naik mobil, ya kan? Jadi datang orang ini kan, udah dibayar itu, ayo pulanglah kita. Jadi begitu mau berangkat orang ini kan, sap, ya, datang kasirnya ini. "Tunggu dulu, Pak, tunggu dulu, Pak, tunggu dulu, Pak," katanya gitu. "Kenapa?" "Ini, Pak, apanya, bonnya," katanya gitu kan. "Loh, bukannya udah dibayar apa tadi? Si caleg itu tadi?" "Enggak, yang dibayar, Pak, cuma tiga orang. Bapak yang empat orang ini nggak kena bayar, Pak," katanya gitu kan. "Loh, kenapa nggak kena bayar? Padahal kan kenal dia sama kita," kata orang-orang ini kan begitu. Datanglah kasirnya nih. "Ya, itulah, Pak, dibilangnya tadi. Yang tiga itu aja lah dibayar. Karena yang tiga itu dapil saya itu. Yang empat itu bukan dapil saya." Jadi yang tiga itu dibayar karena dapilnya. Mungkin ada kemungkinan mencoblos Bapak Siregar ini. Tapi yang empat itu, itu bukan dapil saya itu. Jadi nggak akan mungkin ada bisa mencoblos aku itu, pikirnya. Jadi nggak kena bayar. Kena bayar lah orang itu kan, karena bukan dari dapilnya. Oke, friends. Ya, selamat pagi, selamat beraktivitas kembali. Selamat mengopi kembali. Gelas mama papa. Halo, Mi. ma aha, molo bolonmi ma aha, molo bolonmi ma aha. Katanya gabusanmi ma aha, molo bolonmi ma aha, molo bolonmi ma aha. Sari roti, roti sari roti, tenonet, tenonenet. Horas. Selamat pagi Portibi. Boha kabar? Sehat do? Ro tu jabu. Asa rap hita mangopi son. Masihol do ahu mamereng hamu bah. Jadi, molo lagu on kan biasana kan somal do diendehon di pesta-pesta. Jadi naeng bercerita jo ahu tentang pesta. Alai unang lupa da, like, share, and subscribe. Ya guys, Sartika Sitorus Channel. Apa? Sitorus Parbelak Channel. Jadi, adong ma sada natuatua da i. Jadi natuatua on, na tarraja do tu ulaon. Jadi, ba itu ma imana gabe, ditunjuk ma imana gabe sada parhata, ro ma dongan tubuna, mandokkon tu imana. Nga suman ho, bapak ni aha, gabe parhata, parsiajari ma. Inna dongan tubuna tu imana kan. Jadi, ro imana. Ah, maol do na mandok hata on di ulaon. So na mura-mura inna roha ni imana kan. Hape amanta on, guru, manang pensiunan ni guru bahasa Indonesia. Jurusan tata bahasa do, ya. Guru bahasa Indonesia tata bahasa, jadi ala memang na ikuasai imana do sude angka syair, angka puisi. Jadi ro ma donganna kan, ba yakin ma. Ba ama ni si aha on ma jo tabaen jo gabe parhata, inna roha ni dongan tubu ni amanta on. Jadi di sada ulaon, dang i, hape na tahap marsiajar dope imana. Itudu imana mandok hata, kan i do. Jadi kan biasa do songon i, mandok hata parjolo, baru gabe parhata, gabe si raja hata, kan i do. Jadi adong ulaon, tingki i ulaon ni pangulihon anak. Ro ma imana mandok hata ma sian imana kan. Baen hata sian ho. Inna dongan tubu ni amanta on. Ro imana. Jadi tu hamu anak niba dohot parumaen niba i so, di jolo ni torop do antong. Jadi songon na yakin ma imana, percaya diri. Sai horas ma hamu di parumatanggaanmuna, sai Tuhan ma, sai Debata ma mangaramoti jala mamasumasu hamu. Suang songon i, adong umpama ni natuatua na jolo. Buh! Yakin ma angka dongan tubuna kan. Ba ro ma angka donganna. Bah, jago do ate mandok hata bayo on. Inna roha ni donganna. Jadi sambung imana muse hatana. Marumpasa ma imana. Ba songon ompunta sijolojolo tubu mandok. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sai horas hita mangolu, ba sai sahat ma hamu tu panggabean. Jadi, ro ma donganna. Ai boasa i, dang i pasanganna. Iba da, lupa au, inna imana. Ba aturanna kan sai sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Ba horas hamu mangolu, ba sahat ma tu panggabean. Kan i do sabotulna urutanna. On gabe laho do tu berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian, ala guru bahasa Indonesia imana. Jadi, adong muse sada ulaon. Ala tong, ulaon ni dongan tubuna. Jadi kan biasa songon i molo paranak patupahon sipanganon, ba sian paranak ma mambaen tangiang jala mambaen sirana, kan i do. Jadi tingki i, martangiang ma imana. Dung sae ma imana martangiang, ba ro donganna, baen sirana. Inna dongan ni on. Ba memang bangsa pelupa imana. Ai aha do kan biasana kan sititi sigompa, golang-golang pangaramotna, kan i do. Jadi lupa imana, sititik, sititik, ai aha do sititik. Nga baru ma imana. Karena nila setitik rusak susu sebelanga. Ai otik pe na tarpatupa, sai godang ma pinasuna. Emma tutu, inna donganna. Aturanna kan ndang i pasanganna. Sititik sigompa, golang-golang pangarahutna. Kan i do, ai otik pe na tarpatupa, sai godang ma pinasuna. Kan aturanna songon i do ahana. I do memang. Jadi, unang tompu-tompu i tutu donganna laho mandok hata. Gabe songon on ma kan, gabe marsalaan. Jadi, adong ma songon i muse kan, sada ama on si raja adat do memang. Manang i dia pe, ai holan adat do itaringoti amanta on. Jadi, ro gellengna sian Jakarta. Oh, bapa, ro ma jo ho tu Jakarta, nga tubu pahompum. Inna gelleng ni on. Jadi, ro bapak ni on, amanta on kan, ai ndang adong hepengku laho aha, laho ongkos. Ba, pos ma ro bapa, nga hutor tiket pesawat, inna. Ba, marpesawat ma ujungna, hape sahali dope marpesawat. Marpesawat ma imana sian Kuala Namu. Jadi dung masuk imana tu pesawat, ai bereng imana, ai torop do hape jolma di pesawat on, na rohana kan. Dipahundul imana ma. Jadi kan adong do tingki dilean tu pramugari manang pramugara, ndang i ba songon memberikan arahan kan i do. Jadi ro ibereng imana, asing. Mahua inanta on. Bah, mandok hata, inna rohana. Hape na memberi arahan do kan, biasana kan songon i. Bagi penumpang, selamat siang. Kami sampaikan selamat datang di maskapai penerbangan kami, Garuda Airlines. Ya, biasa, ba, songon i ma. Ba, di sebelah kiri ada toilet di sebelah kiri, dan sebelah kanan ada akses, dan ada pelampung di sebelah atas tempat duduk Anda, dan jangan lupa gunakan sabuk pengaman Anda. Kan i do? Jadi, ro ma imana, ndang i ibereng imana. Nga sai mandok hata, ndang ro mangampu. Na rohana kan. Jadi ro ma imana. Marinisiatif ma imana tinjang laho mandok hata mangampu. Tinjang ma imana. Ba mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Laos mandok hata ma imana. Iampu imana ma hata ni pramugari i. Ba heran ma sude angka penumpang di pesawat i. Amang, ya. Jadi, ro ma angka penumpang i. Unang pola iampu hamu amang. So na ulaon on, so na paradaton on, pesawat do on. Palilingku, bosan anok hamu ate. Selamat pagi. Horas, selamat pagi Portibi. Boha do, sehat do? Ro tu jabu asa mangopi hita. Pakai gelas mama papa seperti biasa. Memang. Nah, memang molo ndang mangopi, songon adong na hurang, i do kan. Jadi, suang songon i do tong, molo uning-uningan, molo ndang adong isi sulimna, ndang lengkap. Molo ndang isi hasapina, ndang lengkap. Suang songon i molo di bagasan sadari ndang adong mengkel, berarti ndang lengkap ngolunta. Jadi, songon on, ndang bercerita tu jau. Ate, ale unang lupa da, klik share, and subscribe Sartika Sitorus Channel ya guys. Dong ah. Sitorus Parbelak Channel do. Jadi songon on. Jadi molo nirimang-rimangan dang i, molo habatahon on, ndang boi malua sian budaya, ndang boi malua sian tradisi. Jadi molo di hita Batak, apalagi na Kristen, molo nirimang-rimangan dang i, songon na bangga do hita, ala torop hita boi gabe Kristen. Kan i do dang i. Alai sipata molo hupahusor-husor di bagasan rohangku dang i, boasa ma na jolo, boasa Tuhan Jesus ndang tubu di tonga-tonga ni halak hita? Manang tokoh-tokoh Alkitab ba songon si Adam, si Nuh, dang i, si Daud. Boasa ma tahe ndang halak hita? Huhilala molo kejadian i di tonga-tonga ni halak Batak, hurasa luar biasa do. Ba i do. Contoh, dang i, tingki manusia sebelum jatuh ke dalam dosa, kan Adam dan Hawa do na gabe manusia pertama. Yakin do au, molo halak Batak on, si Adam dohot si Hawa on, ndang jadi manusia jatuh ke dalam dosa. Boha ningon? Jadi songon na tarsurat i, ketika mereka sedang berdua, lalu datanglah ular. Ketika Adam sedang sendirian, lalu datang ular hendak menggoda manusia itu. Ba tergoda ma ala ni ela-ela ni sibolis, dang i. Jadi bahkan ba saut ma, jatuh ma di dalam dosa dang i. Alai molo halak hita dang i, luar biasa do, boha ningon? Ba marganti ma isi ni na tarsurat i. Lalu datanglah ular menghampiri manusia itu. Lalu ro ma ulok i dang i, ba dijumpangi ma Adam, ba ro ma si Adam, dang i. Molo halak hita kejadianna luar biasa do. Lalu datanglah ular itu menjumpai manusia itu. Lalu datang manusia itu, ro si Adam. Ba digora ma si Hawa. Oi, omak ni aha? Ai buat jo parang i, nga ro tambul ni. Jadi ba langsung ma hurasa, ba disasa ma, ba ditorik-torik ma ulok i, baenon gabe tambul. Ro ma muse inanta ni si Adam on. Ba do pa, ndang alapon tuak i tu kode ni si Tanggangan. Kan holan ala ni ulok do gabe jatuh manusia ke dalam dosa, kan i do sabotulna intina. Alai molo halak hita, si Adam dohot si Hawa, yakin do au, ndang jadi manusia gabe mardosa. Alai molo hata gabe do kan. Jadi, alai adong sada kerugian sebetulna molo halak hita adong di kisah ni Alkitab on. Boha ningon? Jadi, ba diingot hamu dope na Tuhan Jesus memberi makan 5.000 orang, kan i do. Jadi aha ma na tarsurat i kan? Lalu Tuhan Yesus memberkati makanan itu, dua ikan lima roti. Ya, diberikanlah makan 5.000 orang itu. Dan sisa 12 bakul, mereka makan sampai kenyang. Bosur do halak i baen sude. Muse sisa ma 12 bakul, 12 inganan, kan i do. Alai molo halak hita dang i, nga boi tebak hamu dang i. Lalu Tuhan Yesus memberkati dua ikan dan lima roti, diberi makan 5.000 orang, kurang 12 bakul. Ala marbungkus sude. Kan i do. Ai do hebat ni halak hita on, apalagi tu ina-ina ni halak Batak. Ndang boi malua sian tolu P. Perempuan, pesta, dohot plastik. Songon i muse, dang i, kisah ni si Nuh. Dang i, ba i do da. Molo halak Batak si Nuh on, ai gawat do on. Lalu Tuhan menyuruh Nuh untuk memasukkan semua hewan-hewan itu berpasang-pasangan. dari semua jenis binatang yang ada di muka bumi ini. Alai molo halak Batak sinuan, baru ma Tuhan, ndang i. Ba ipaso ma. Ai, paima jo nu. Ai aha i Tuhan? Pette jo. Asing inna. Ai boha i Tuhan inna sinuan. Ai boha do? Ai boasa gabe babi sude? Ai boasa babi sude pamasuk ho? Ndang adong na lain. Ai babi sude isi ni parau on. Amang jo. Jadi gawat do memang. Molo adong do sisi untung, adong sisi kerugianna. Molo halak hita adong tarsurat di kisah-kisah ni Alkitab i, kisah-kisah di Bibel i, kan i do. Jadi sahali nai ate. Ndang na gabe manggaiti Bibel iba ison. Na holan na margait-gait do. Anggap hamu ma hita marcerita di parbituan. Oke, horas. Mejuah-juah kita karina. O ale Iso hasian, tung so pola au sega baenonmu. Aku pun menyadari apa arti hidupku. Parangan pe. Lagu Batak tu lagu di Pancet Pondang. Baru, horas. Kembali lagi di channel saya, si Sartika Sitorus Channel. Sitorus Parbella Channel. Oke, guys, ya. So, jadi ketemu lagi kembali bersama dengan saya, dan saya akan mengucapkan horas, selamat pagi Portibi. Baru, sehat do? Molo hurang sehat, ro tuson, asa mangopi hita, alai ndang adong kopi. Habis. Bulan tua. Oke, jadi on lagu ni patah hati do. Jadi adong ma sada ama-ama nang i. Jadi ama-ama on, amanta on, itinggalhon, itadingkon inantana selingkuh, kan i do. Boha ma jaman nuaeng, ala ni Facebook. Boi selingkuh ala ni WA. Jadi hati-hati hamu. Jadi ala selingkuh inanta ni bae on, jadi dendam ma imana, hansit rohana kan. Jadi songon na memang dasarna cinta hian do imana tu inantana. Alai dung piga leleng, isimpan imana ma dendam on, ndang i hansit ni roha ni on. Jadi ndang olo imana mardongan-dongan be tu boru-boru. Ala memang trauma ningon ma. Jadi jut hian ma rohana molo adong na mangendehon ba lagu-lagu aha ma, lagu-lagu Tangiang ni Dainang i, manang lagu-lagu ni aha i, pokokna taringot tu ina-ina ningon ma. Burju ni Dainang, Tangiang ni Dainang, Inang na Uli Lagu, kan i do. Alai memang itadingkon do imana dohot dua gellengna. Ndang toho be on nangkin on na rohana kan. Jadi gabe imana ma paresohon gellengna duansa. Jadi pokokna asal ikone ma. Molo marende donganna Tangiang ni Dainang, Burju ni Dainang, Inang na Uli Lagu, ai tor ro do imana, paso hamu i. Kan i do, alani memang hansit ni rohana mamereng angka ina-ina on. Jadi pas tingki di parmingguan di gareja, tingki ari hamamate, kan i do, ari hamamate. Jadi adong ma tingki lagu, sada lagu i, Haleluya, kaboruboru, kan i do. Haleluya, haleluya. Nunga hehe Jesus i, kan i do. Jadi pas tingki bait ni lagu i, tarkencang ma i lagu ni manindehon imana. Ia angka boruboru laho do tu udean i. Jadi memang berharap do imana sude angka boruboru laho tu udean, laho mate disi inna. Jadi dung piga leleng, pajumpang ma imana songon bajanda ningon ma kan. Tong alai halak ni on tong do pemain. Wah, pemain, nga iboto hamu molo pemain. Berarti na mantan-mantan sian dunia malam ma ningon ma kan. Alai toe ma, molo dung rongkap inna rohana kan, ba saut ma halak i. Ndang i, ipasupasu ma, ipasupasu jala adong ma adat ibaen na gelleng ndang i. Jadi ba santabi hita, marbortian ma inanta ni bayi on. Jadi hamil ma ningon kan. Ba selama hamil i ndang i, ba asing sifat-sifat ni inanta ni bayi on. Kan biasa do songon i molo mangae. Adong na mangae ba ndang boi ianggo na bau. Adong na ndang boi ianggo angka na wangi. Ndang boi, ndang olo jonok imana tu amantana. Jadi kebetulan tingki i ndang olo jonok inanta ni on tu imana. Laho sangkot bau inna. Ba sipata kan mulak karejo kan sipata, burju ni roha ni bayi on, imana ma sehat. Pergi kau jauh-jauh sana. Bau kali kau, inna imana. Jadi curiga ma imana. Ia do nuaeng on. Atik so anakku on, inna roha ni imana kan. Atik na so gellengku on. Toe ma, tabereng ma jo. Molo dung tubu, tarida do annon i. Jadi singkat cerita, ba sorang ma inantana kan. Jadi nga tubu ma, pas kebetulan baoa. Jadi iabing imana gelleng i on. Alai sungkun-sungkun rohana. Ai asing gellengkon. Boasa ndang mirip tu au? Boasa ndang mirip tu au? Alai toe ma inna rohana kan iabing. Jadi dung piga-piga bulan, respon ni bayi on pe tu gelleng i on asing, ndang pola songon molo hita kan istilahna margelleng, apalagi baru pese-pese dope. Amang tahe, oh, doli-doli siapa ini? Mana anak bapak itu? Kan i do. Oh, daong, dingin do sikapna. Alai memang sian na mangae inantangkon, asing, ndang olo tu au. Tubu gellengkon, alai ndang mirip tu au, inna rohana kan. Jadi, toe ma, tabereng ma jo. Ingkon tarboto do annon i, inna roha ni bayi on. Jadi tingki libur ma imana, pere. Jadi biasa ma i jolo ni jabu kan. Ba iabing-abing, iabing-abing, ba marumur-umur 6 bulan ma ningon kan. Jadi ro ma inanta ni on. Oh, sayang mama ini, sayang mama ini. Kan? Sayang mama inna. Inna roha ni bayi on. Ndang hea hubege sayang papa, sayang papa, holan sayang mama do inna rohana. Ba nga mulai curiga. Curiga tingkat satu inna rohana. Jadi tongkin nai, ba iabing ma muse. Oh, sayang mama ini. Aduh, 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 aduh. Jelek kali ini, jelek kali. Ro imana, ima kan? Jelek kali inna. Hape au ganteng do. Kecurigaan kedua. Jadi tongkin nai do i. Baru ma iabing inantana kan songon, omong, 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 omong. Anak siapa ini? Anak siapa ini? Baru ma bayi on kan mangamuk ma. Kan? Nga tarboto be nuaeng. Nga tarboto be sonari. Anakkon ni ise i? Anakkon ni ise i? Ia do sungkun-sungkunmi. Bayi on kan. Nga curiga au. Nga curiga, nga piga hali curiga au. Nga sian na jolo curiga au. Anak ni ise on? On dope tarboto, boasa isungkun ho anak siapa ini, siapa ini? Berarti kan ndang anakku on, ndang gellengku on. Habis sebetulna songon i, baru molo ndang mirip tu ibana, bah, mungkin mirip tu ompungna, manang mirip tu tulangna.